E dua na italanoa e katoni rawa ena vu ni nodrau veitauvutaki na vanua vakaturaga o Noco vata kei Lau. Ni rua na vanua era dau veitauvutaki, e dau tukuni ni rua na vanua oqo erau vu vata, se dua vata na nodrau vu. Eda dau raica ni ra dau veisavosa kaukauwa, se ra dau veiwali vakalevu na veitauvutaki. E vaka toka oqo na italanoa me baleta na itekitekivu ni nodrau mai veitauvutaki o Noco vata kei Lau. E tukuni ni dua na mataka a gole sobu i matasawa me lai sisili e dua na marama totoka ni Lau. Na yaca ni marama oqo o Adi Keletu. Ni sa gole sobu me lai sili o Adi Keletu, sa mani sega ni lesu tale mai, ni sa tilomi koya e dua na ika levu. Na ika levu oqo e tukuni ni qai kauti koya lai luaraki koya sara ena matasawa mai Navaka. O Navaka tiko i Bure o Noco. O Bure o Noco, oqo na nodra itikotiko e liu na Tui Noco. Ena siga ya a taga yani kina e dua na yalewa, qai mani raici Adi Keletu sara ni sa davo toka i baravi. Ia, o Adi Keletu sa vukici koya me dua na sakuka, se na sakovi. Ena so na vanua, oqo me ivakalecaleca me dua na tamata e tauvi vukavuka, e? Vaka e karokaro tu na yagona, vakavarina tu na yagona, qai rairai vakaloloma tu. Ia, a mani qai lomani koya sara na yalewa oqo, koya taga tiko yani ni sa suasua, sa liliwa tale ga o Adi Keletu, sa mani kauti koya sara ina koro me lai tatalai. Ni sa tiko ina koro, ni qai dau caka na veitiqa me butoleka na vanua, sa vukici koya o Adi Keletu me sakuka. Ni qai butoleka tale, sa dau vukici koya me tamata. Vaka tiko ya na veigauna kece. E muri gona ga ra qai mai ni vakama na nona waqawaqa ni sa sega ni qai veisau rawa tale o Adi Keletu me sakuka. Sa qai mani kau mai na marama totoka oqo me rau mai veiwatini kei Tui Noco. O Tui Noco oqo na yacana o Ratu Namatagasa. Ena rairai e dodonu beka ga me rau veitauvutaki ga na matavuvale vakaturaga na Tui Nayau kei na turaga na Tui Noco. Ia, me vaka ni marama ni valelevu mai Lau, qase vua na turaga na Tui Nayau o Adi Keletu, e sa vauci Lau raraba tiko kina na veiwekani oqo. E vauci Noco raraba tale tiko ga na isema kei Tui Noco. Ena gauna oqo, sa vaka me sa roboti Rewa kece tiko, e? Ni kuri na veivaqaqai ni tukutuku baleti Adi Keletu, e tukuni ni se tiko sara ga edaidai e dua na itokatoka ena koro o Vuci. O Vuci tiko ena tikina o Tokatoka mai Tailevu. Eratou itaukei ni yavu bulu tiko kina na marama oqo o Adi Keletu. E tukuni ni bulu tiko na marama oqo ena nodratou koro makawa, e tiko kina ena tai ni uciwai lailai volekati Navaka. O ratou na itokatoka oqo e duatani mai na yacadratou ena nodratou biuti Verata mai, me ratou mai tiko e Navaka. Ni ratou sa mai tiko voli kea, donuya na nona vakawati na marama oqo o Adi Keletu, sa mani donuya tale ga na nona leqa kina o koya. Sa mani mai yaca ni nodratou tokatoka kina o Bulu na Marama. Vakaibalebaletaki vei Adi Keletu na vanua e bulu kina. Dau vakalekalekataki tu ga na yaca ni tokatoka oqo me o Bulu. Ena gauna e vakayacori kina na bose vakaturaga mai Rewa ena 1981, a gole yani na turaga na Tui Nayau me lai kerea vei Tui Bulu me ra ubia na ibulubulu ni marama oqo. Sa mani vakadonui, ratou sa qai lai caramaka ga o Narocake. Era tukuna ni ra sega ni kila se gauna cava sara mada e sa bau cara kina na ibulubulu oqo. Ia, oya sa vakadinadina bula tu ni nodrau veiwekani na vanua oqo o Noco kei na matavuvale vakaturaga na nodra na Tui Nayau.